Wala kami sa oras sa kamatayon namin. Maya samahan sa anak ko sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa makatuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus Jesus ko, ko sa ila Kami sa mga masalado sa kami sa kalay sa inferno. Huwag na natin ang palas sa purgatorio at sa langit na nagpapayaan sa pinapababaan. May kaluhang misteryo sa Himaya, mawang pagkayap sa langit na Jesus. Amahan na muna ka sa malangit. Pagkay ko ng imong ngalan, umabot ka namin ang imong hikay. Matuman yung pagbuot din sa yuta ngayon sa langit. Ang kalanin namo sa matagal daw, ihatag ka namo karong adlaw. Kasaylo kami sa mga sala, ingon ka kasaylo kami sa pagsalak ka na. Pumili mo kami tugyan sa panulay, ano sa mga sinautan. Himaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manakanin. Bulan ikaw sa babaeng tanan, bulan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ko sa Diyos, sigapo mo kami makasasala, karong sa oras sa kamatayan. Maghimaya Ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manakanin. Bulan ikaw sa babaeng tanan, bulan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ko sa Diyos, sigapo mo kami makasasala, karong sa oras sa kamatayan. Maghimaya ka Maria na Puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manakanin. Bulan ikaw sa babaeng tanan, bulan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ko sa Diyos, sigapo mo kami makasasala, karong sa oras sa kamatayan. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manakanin. Bulan ikaw sa babaeng tanan, bulan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ko sa Diyos, sigapo mo kami makasasala, karong sa oras sa kamatayan. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manakanin. Bulan ikaw sa babaeng tanan, bulan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ko sa Diyos, sigapo mo kami makasasala, karong sa oras sa kamatayan. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manakanin. Bulan ikaw sa babaeng tanan, bulan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ko sa Diyos, sigapo mo kami makasasala, karong sa oras sa kamatayan. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manakanin. Bulan ikaw sa babaeng tanan, bulan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, sigapo mo kami makasasala, karong sa oras sa kamatayan. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manakanin. Bulan ikaw sa babaeng tanan, bulan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, sigapo mo kami makasasala, karong sa oras sa kamatayan. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manakanin. Bulan ikaw sa babaeng tanan, bulan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, sigapo mo kami makasasala, karong sa oras sa kamatayan. Himaya Santa Maria, inahan ka sa Diyos, sigampo kayo makasasala karon sa oras sa kamatayon. Amen. Himaya Santa Maria, inahan ka sa Diyos, sigapo mo kami makasasala, karong sa oras sa kamatayon. Jesus ko, sa iyo Kami sa mga sala, sa impyerno. pagdaan ka ng kalag sa Purgatorio sa langit, labiran ay pinahanglan pagkinahanglan pagkagalugong panabang. Ang ikatulong misteryo sa Himaya, ang pagpunsad sa Espiritu Santo diha sa mga apostol at samahan na Birhen Maria. Amahan namo na ako sa mga langit, pagdaigon imong ngalan, abot ka ng imong hiningan. Matuman ang imong pagbuot, ini sa iyo tamay na sila. Akala na mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw. Pasaylo kami sa mga sala, pasaylo kami sa kasalanan. Dili mo kami tugyan sa panulayo ng alwa sa kami sa lautan. Amen. Naghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manaka kaniya. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan sa bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, sigampo mo kaming makasala sa oras sa kamatayon. Amen. Naghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manaka kaniya. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan sa bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, sigampo mo kaming makasala karon sa oras sa kamatayon. Amen. Naghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manaka kaniya. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan sa bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, sigampo mo kaming makasala karon sa oras sa kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manaka kaniya.
Bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan ni sabang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Ina ka sa Diyos, iampo kami makasala karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manara kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan ni sabang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Ina ka sa Diyos, iampo kami makasala karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manara kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan ni sabang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Ina ka sa Diyos, iampo kami makasala karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manara kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan ni sabang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Ina ka sa Diyos, iampo kami makasala karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manara kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan ni sabang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Ina ka sa Diyos, iampo kami makasala karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manara kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan ni sabang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, igampo mo kaming makasasala karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Mahal sa Anak ug sa Espiritu Santo. Mayroon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga tuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasaylo kami sa among masala, iwasa kami sa kalahisan. Huwag kalagta naman ang sa purgatorio, at sa langit namin ang talingan ng pag-ayos, sa mga kapaloy panabang. Amen.